Ari siya sa aton nga linya, joining us over the phone, Attorney Bong Dilag. Sir, may aga sa imo. Mayang aga, Action Art, kag nagapanamyaw ako sa tanan nga tagpalamati sa ako. Aha. Yes. Yes, sir. Go ahead, sir. Go ahead. Sa bahin sang imo to ginhambal nga kun bala may ara sang kontrata o kun wala. Ang akong ginahambal nga amo ina ang posisyon sang City Legal Office as can be born sa records kag sa mga interview sa iya ang panugdaon sang City Mayor's Legal Office nga ang ara pa lang subungan ginakaptan sang new sang Benitez administration is the copy, the draft lang. Aha. Kung draft lang, we are not yet in the position of the original copy ng kontrata. Now, you cannot simply pay 98 million pesos on the basis of a draft. Amo na nga ginapangita subong sang City Legal Office kag sa Committee on Good Governance nga sa diin makuha naton ang original contract. And the burden of proof is on AstraZeneca nga magpakita sila sa contract kasi sila ang kapanukot mo. Correct. Hindi na kita dapat ang the burden of proof is not on us. Now, if I have stated that, kung ang ilaya pagtanaw fake news ina, si ila na naperbiliyo. You know, si Sun Tzu sa The Art of War naghambal to art, never be influenced by your opponent. Learn from them. Kaya mo inang aton nga careful kita sa aton ginahambal kay whatever we say, base istort naman. Ang ginambal nato kag ang panugdaon sa City Legal Office na amo man ang gina-adapt sang spokesman kaya ko na nung ipinsin isang nagkakalain-lain nga department amo man ang basihan sa pronouncement ng spokesman. Now, yes. Ang siling nila, ang panugdaon nga ang ginakaptan draft pa lang. Di ko may ara original copy nga i-present ang AstraZeneca kundi hindi na speculative ang aton mga panugdaon. Correct. Ara na naya sa hugot sa kontrata. We will not be speculative anymore because time and again, we have been stressing now we are only in the position of a draft copy, which is not official and which is not binding on the part of the city. Di ko na aragin man ha, di ko di mayo. Yes. Kung ma-present ina sang AstraZeneca, kay the burden of proof as I have been saying, ara sa ila, kay gapanukot sila, di kung di-entertain nahon ina ni Mayor, ay entertain ina sa siyudad, kung bala may obligasyon kung wala, kung bala whether the due process had been observed, whether it is disadvantageous and highly prejudicial to the people of the Bacolod, and whether it is a valid and binding contract. Kaya tanan, basihan na sa original na nga kontrata. Aha. So, you were saying, nga ang imo yung ginambal to based sa statement man kag kung anong ara sa posisyon sa City Legal Office hindi man na makonsider nga fake news kaya mo na yung matuod nga sitwasyon sumong attorney di ba? Si kabalo naman kabo kung anong ihambal ta sila pangitaan lang na iya sang rason because ara na sila iya sa piyak na kampo. Kasi wala na katapusan kung sabi ta na tutuad sabat there will be no end to it because that is always the stance of the past administration to look into the controversies. Kung wala controversy, posible mo naman ang controversy para magsadya. But that is part of the game. It is part of the game. So, let's take it from there. So anyway, maulat na lang kami kung ano ang mga development dire kag kahit ani mabuligan mo kami na lang nga maka-schedule kami kay Attorney Ting late bisan sa man nga schedule nga maka-interview man kay Attorney Ting kasi Attorney Ting do approachable po do way pa kami number niya. I will arrange for it now. I will let you know to us. Okay, siling ko imbitahon na mo di siya nga makasaka di stasyon on virtual lang pwede malang na no makasugilanon man ta sa kay Attorney Ting bla. Makaabot. Basta mo lang ang siling ko nga as of now sunod sa pronouncement ng City Legal Office wala pa sang original copy kag draft pa lang. And that is what I had been saying all the while. But there is no fixedness there. What is fixedness there? If assuming ang contract na original wala pa, then the burden of proof is on AstraZeneca because they are the one collecting. Okay? Sige. Sige. Attorney, salamat din sa time. Salamat sa time. Good morning. Good morning. Action Hotline.